i ddarllen allan o'r ail lyfr yn Luc, adnodau 8 i 20, y bugeiliaid a'r angylion. Yn ardal Bethlehem, roedd bugeiliaid allan drwy'r nos yn yr awyr agored, yn gofalu am ei defaid. Yn sydyn, dyma nhw'n gweld un o angylion yr arglwydd, ac roedd ysblander yr arglwydd fel golau llachar o'i cwmpas nhw. Roedden nhw wedi dychryn am eu bywydau, ond dyma'r angel yn dweud wrthyn nhw, peidiwch bod ofn, mae gen I newyddion da I chi, newyddion bydd yn gwneud pobl ym mhob man yn llawen iawn. Mae eich achubwr wedi cael ei eni heddiw ym Bethlehem, tref y brenin Dafydd, Ie y Meseia, yr arglwydd. Dyma sut byddwch chi'n ei adnabod e. Dewch o hyd iddo yn fabi bach wedi lapio mewn cadachau ac yn gorwedd mewn cafan bwydo anifeiliaid. Yn sydyn, dyma filoedd o angylion eraill yn dod i'r golwg. Roedd fel petai'r holl angylion y nefoedd yno yn addoli Duw. Gogoniant I Dduw yn y nefoedd uchaf, heddwch ar y ddaear islaw, a bendith ar bobl. Pan aeth yr angylion I ffwrdd yn ôl i'r nefoedd, dyma'r bugeiliaid yn dweud wrth ei gilydd, dewch, gadewch I ni fynd I Bethlehem, I weld beth mae'r arglwydd wedi ddweud wrthon ni sydd wedi digwydd. Felly I ffwrdd â nhw, a dyma nhw'n dod o hyd I Mair a Joseph, a'r babi bach yn gorwedd mewn cafan bwydo anifeiliaid. Ar ôl ei weld, dyma'r bugeiliaid yn mynd ati I ddweud wrth bawb beth oedd wedi digwydd, a beth ddywedodd yr angel wrthyn nhw am y plentyn yma. Roedd pawb glywodd am y peth yn rhyfeddu at yr hyn roedd y bugeiliaid yn ei ddweud. Ond roedd Mair yn cofio pob manylun ac yn meddwl yn aml am y cwbl oedd wedi cael ei ddweud am ei phlentyn. Aeth y bugeiliaid yn ôl i'w gwaith, gan ganmol a moli Duw am bopeth roedden nhw wedi weld a'i glywed. Roedd y cwbl yn union fel roedd yr angel wedi ei ddweud. Nadolig llawen I chi gyd. Ding-a-ling-a-ling, ding-a-ling-a-ling, clychau Santa Claus. Ding-a-ling-a-ling, ho, ho,